gweithio yn yr ysbyty yma yn Rhwfwr fel arbenigwr chwarae iechyd. Dwi'n gweithio gyda plant o'r oedran geni lan i 18 blwydd oed. Dwi'n hoffi swydd fi fawr iawn a dwi'n teimlo fel bod fi gallu siarad Cymraeg yn help mawr i'r plant a'r pobl ifanc a'r teuluoedd dwi'n gweithio gyda. Y fath o bethau dwi'n wneud yma yn yr ysbyty yw mae lot o blant yn dod mewn a maen nhw'n falle gorfod gael gwad, tynnu gwad. So rhan o'r swydd fi yw paratoi nhw i gael y test yma. Ni'n siarad gyda nhw gyntaf i paratoi nhw i gael siarad fod magic cream dyn nhw ar y llaw a ni'n hala nhw teimlo'n cyffyrddus a ni'n siarad â'r doctor wedyn a gweud beth maen nhw eisiau, le maen nhw eisiau y test i wneud. A wedyn amser maen nhw'n gael y test i wneud, ni yn tynnu sylw nhw, yn siarad gyda nhw. A os maen nhw'n dod o cartre Cymraeg, mae'n helpu bod ni'n gallu siarad Cymraeg gyda'r teulu a maen nhw'n teimlo mwy cartrefol gyda ni wedyn. A ar ôl nhw gael y test, ni'n siarad gyda nhw wedyn shwt mae wedi mynd a mae jyst yn gwneud popeth yn rhwyddach i ni a'r staff a'r plant. A mae pob un yn teimlo'n hapusach bod ni ma gallu siarad Cymraeg gyda nhw. A pan mae plant a pobl ifanc yn dod mewn a maen nhw'n ffog gael X-ray neu MRI neu rhywbeth, neu maen nhw'n mynd i theatr, ni'n defnyddio llyfrau Cymraeg i siarad gyda nhw byti pethau. Mae iPads yn rhywbeth mawr ni'n defnyddio nawr yn y gwaith a mae llawer o apps Cymraeg gyda ni plant fel Q a Sally Mali i siarad gyda nhw byti pethau i hala nhw teimlo'n cartrefol a mae hwnna'n helpu nhw achos maen nhw'n edrych yn nhw gatre, maen nhw'n dod mewn i'r ysbyty wedyn a maen nhw gyda ni ma yn gwaith a ni'n trafod nhw gyda'r plant a mae'n helpu llawer iawn. Yma yn yr ysbyty dwi'n teimlo bod fi'n hyrwyddwr i'r plant a'r pobl ifanc a'r teuluoedd achos ni yma rhwng y staff, rhwng y teuluoedd a ni sy'n siarad dros y plant i helpu nhw i wneud y dewisau cywir a i cael beth maen nhw eisiau, pryd maen nhw eisiau, ble maen nhw eisiau a dwi'n teimlo'n gryf iawn o'r tŷ ni a dwi'n hoffi y rhan o'na o'r swydd yma. Dwi'n mwynhau fy swydd fi llawer iawn a rhan o'r swydd yw adeiladu perthynas da gyda plant, pobl ifanc a'i teuluoedd a maen nhw'n dod mewn yn ofnus iawn a dwi'n teimlo'n prawd iawn bod fi gallu siarad Cymraeg gyda nhw i hala nhw teimlo'n cartrefol a i setlo nhw mewn yn dda iawn yn yr ysbyty.